Un d'Postservicer dréit. An d'Wuert huet direkt den Här Félix Eischen. Just drun erënnert, dass den Auteur vun der Heure d'actualité, also deen, dee se ugefrot huet, zéng Minutten huet, all déi aner fënnef Minutten an d'Regierung eng Véierelstonn. Här Eischen, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. D'Post koum an de leschten Deeg massiv an d'Aktualitéit duerch dat geplangten Zouman vun net manner wéi 35 Büroen queesch uechter d'Land. Et ass normal, datt e moderne Betrib sech den Erausfuerderunge vun der Zäit stellt, sech erneiert a sech natierlech och moderniséiert. Mee opgrond vun deem, wat an de leschte Wochen an Deeg geschitt an decidéiert ginn ass, muss mer eis allerdéngs eng Rei Froe stellen. Éischte Punkt, den ominéisen Déngscht a Service um Client. E wichtegen Atout vun der Post war a soll och ëmmer d'Proximitéit bleiwen. Hei ginn elo an enger éischter Etapp 35 Postbüroen zougemaach an ënnert anerem duerch Points de vente, sief dat an de Supermarchéen, an de Banken oder op den Tankstellen, ersat. 35 Büroen, dat ass net näischt. A wann an der Wirtschaftskommissioun gesot gouf, datt d'Distanzen tëscht den eenzele Punkten, wou dann an Zukunft wäerten Postservicer ugebuede ginn, ni méi wäit wéi 5 Kilometer sinn, dat schéngt eis awer zimlech schwéier novollzéibar ze sinn, wann ee kuckt, wat zum Beispill am Éislek oder och am Oste vum Land, fir just dës Regioun ze zitéieren, zougemaach gëtt, wou d'Postbüroen dann ganz rar wäerte ginn a wou och net op all puer Kilometer e Supermarché oder op eng Tankstell ass. Et geet also ëm den Déngscht um Client. Dozou gehéiert och, dass een an engem Postbüro all Servicer ugebuede kritt. Et kann een also Suen op säi Postscheck setzen, et kann ee Päck ofhuelen, e Recommandé verschécken an esou weider an esou fort. Mee wéi ass dat dann an Zukunft? D'Leit stellen sech déi Froen. Muss ee fir en Timber fir d'éischt an den Drinkshop fueren, uschléissend da bei d'Bank fir d'Finanzoperatiounen ze maachen an zu gudder Lescht op eng Tankstell fuere fir säi Pak opzeginn oder ofzehuelen. Et kann ee sech d'Fro stellen, ob de Service um Client, den Universalservice um Client, wierklech hei optimiséiert gëtt, wann an Zukunft op 3 verschidde Plaze muss gefuer ginn, wou de Client dann soss fréier alles zentral op enger Plaz maache konnt. Et gëtt vu Synergië geschwat, déi sécher ze begréisse sinn. Nei Kooperatioune ginn an de Raum gestallt. Mee ier dat dann ausgelot a getest gouf, gëtt elo mol de Kalschlag gemaach. Esou kënnt et op jidde Fall ganz ville Leit dobausse vir. De klore Mënscheverstand seet engem, Komm mir probéieren eppes, komm mir testen dat, komm mir kucken, wéi d'Clientèle sech drainéiert, ob se dann och esou matmécht, wéi dat geplangt ass. An dann uschléissend, uschléissend zéie mer dorauser Konklusiounen an dann eréischt maache mer zou. Dat ass hei net geschitt. Dat ass och am Widdersproch mat der Planung, sou wéi een dat konnt verstinn, vun der ganzer Restrukturatioun vun 9 Joer, déi faméis Strategie 2015 oder 2016, 2025. Do gouf sech en Zäitraum gesat, fir näischt ze iwwerstierzen, an do wier och genuch Zäit gewiescht, ze testen an dann e Bilan ze zéien. An da sinn, Dir Dammen an Dir Hären, esou Synergië jo och net nei. An et ginn och Plazen, wou et net geklappt huet. Wat mécht d'Decideuren dann haut esou sécher, dass dëst de richtege Wee ass? D'Kooperatioun mat engem grousse Supermarché leeft elo zanter enger Zäitchen. E Bilan soll am Januar gezu ginn. Huet et dann elo wierklech presséiert? An déi Fro muss een stellen, Huet et wierklech elo presséiert, ee Mount virun engem éischte Bilan no vir ze preschen an de Réseau vun de Postbüroen esou drastesch ze reduzéieren? D'Fro, déi sech dann och hei stellt, Wéi ass da mat der Formatioun vun deene Leit, déi an deenen neie Point-de-vente solle schaffen? Engem Kommunikatiounsbetrib wéi der Post ass et wierklech keng grouss Éier, an dat muss een esou soen, dass am Virfeld net mat de Leit geschwat ginn ass. Ech schwätzen do haaptsächlech d'Buergermeeschteren un. Et ass net mat de Buergermeeschteren geschwat ginn. Buergermeeschteren, déi hir Leit aus der Gemeng mat am beschte kennen. Et sinn d'Buergermeeschteren, déi wëssen, wéi hir Gemeng fonctionnéiert, wat leeft a Saachen Awunnerzuelen, Aktivitéitszonen, Ausbau vun deene selwechten Besoinen, Servicer an esou weider an esou fort. Déi Leit, déi also am beschte wëssen, wou d'Potenzial an enger Gemeng läit. D'Gemengen hätte missen mat an d'Gespréich geholl ginn. Dat ass net geschitt. Firwat ass et net geschitt? Mir wëssen et net. Mir fannen et op jidde Fall falsch a virun allem ganz onprofessionell. E Wuert iwwert d'Bréiftréier. Elo gëtt gesot, de Service um Client gëtt vereinfacht an optimiséiert. Well de Bréifdréier ee klengen, mobillen, liewege Postbüro gëtt, wat hien u sech schonn ëmmer war. Hie konnt schonn ëmmer méi Servicer maachen, wéi d'Allgemengheet dat weess, oder och net, oder och net genuch. Bref, lo soll de facto dann zum Deel dat opfänken, wat méi ufält, well de Postbüro a sengem Eck zougemaach huet. Problem ass, wéi soll dat goen? D'Leit um Terrain schwätze vun engem. Also d'Bréifdréier selwer um Terrain schwätze vun engem massive Personalmangel. Mä un honnerten duebel Tournéeën. Spréch, wann de Bréifdréier krank ass, da gëtt déi Tournée schwéier oder eventuell och guer net desservéiert. Da froen ech mech, wéi déi Persoun dat nach soll hikréien, an Zukunft gläichzäiteg nach e mobile Postbüro ze sinn. Wa mer zum Beispill ee Beispill do huelen, Wann ech elo als Facteur am Virfeld gesot kréien, Bréng mer wann ech géif de Pak mat, bréng mer Sue mat, schéck mer dee Bréif do als Recommandé mat eraus, da soen ech emol 30, 40 Mol an enger Tournée, A bei all Client halen ech mech dann eng, annerhallef Minutt bis zwou Minutten op, dann hunn ech schonn eng Stonn méi. Wéi soll dat goen, wa se dann eventuell och nach moies Bescheed kréien, de Kolleeg ass krank a mëttes méchs de eng duebel Tournée? Ech weess et net. Här Minister, där kennt oder Dir kënnt d'Bréifdréier schwiereg, mir gesinn et op jidde Fall schwiereg, net als Ersatz vun de Postguicheten huelen, déi elo zoumachen. Dat ass als komplementare Service ganz okay, Mee dass si dat kënnen opfänken, gesi mer als extrem schwierig. Wéi gesot, ëmsou méi, ëmsou méi d'Bréifdréiesch Gewerkschaft, déi Iech hätte kënnen op dat do hiweisen, léich zanter 3 Woche mat an dës Gespréicher mat agebonne goufen. Derbäi kënnt, dass en Deel vun deenen, déi ënnerwee sinn, Salariéë sinn, mat méi nidderege Paien, déi awer och zum Deel kee Lëtzebuergesch schwätzen, eventuell och net déi spezifesch Formatioun an Erfahrung hunn. Da muss ee sech d'Fro stellen, wéi de Service da soll gutt a professionell assuréiert ginn, wëssend och, dass se mat Suen ënnerwee sinn. An da kann ee sech och d'Fro stellen, Wéi ass dann do mat enger Prime de risque? Ginn déi Leit dofir entschiedegt? Eng aner Fro, Här Minister, Wat gëtt iwwerhaapt richteg gespuert? D'Leit bleiwe jo, déi gi jo net ewechgeholl, se verléieren hir Plaz esou net, se gi versat. An dee ganze Courrier-Service Ass jo och eises Wëssens no net defizitär. Dofir, firwat de Service um Client hei esou verschlechteren? Da gouf och gesot, déi betraffe Büroe wieren esou ëm déi 5 Prozent vun den Transaktiounen. Ok, lo kann een awer och soen, dat ass net vill. Et kann een awer och soen, wéi sollen se dann méi Transaktiounen maachen, wa se nëmmen eng Stonn den Dag op hunn? Déi 5 Prozent si wuelgemierkt just déi Stonnen, wou op ass. Et ass awer komesch, fir fir d'éischt d'Ouvertureszäiten op den absolute Minimum ze reduzéieren an dann sech ze bekloen, dass net genuch Ëmsaz gemaach gëtt. D'Post gehéiert dem Staat an d'Politik huet hir Responsabilitéit ze huelen. Viru genee zwee Joer sot de Postchef Claude Strasser an engem Interview, ech zitéieren, Ech denken, dass et net de richtege Wee wier, alleng aus Käschtegrënn déi ze deier Büroen ze reduzéieren. Den Här Minister sot an der Wirtschaftskommissioun virun e puer Wochen, dass eng Partie Postbüroe geschwë wäerten zouman, well se net rentabel sinn. Jo, wien huet dann elo Recht? Zu gudder Lescht wëll ech nach emol de Postchef Strasser aus deem selwechten Interview zitéieren, wou e sot, Wa mer elo déi 30 oder 50 oder 30 bis 50 onrentabel Postbüroe géifen zoumaachen, dann hu mer nach net vill geschafft. Do kann een also dann dervun ausgoen, dass der an Zukunft nach eng Rëtsch wäerten derbaikommen. Et wier da gutt ze wëssen, an éierlech virun allem, wann Der d'Zilsetzung vun der Strategie 2025 méi kloer an ouni Widdersproch géift op den Dësch leeën. Mir an och vill aner Leit dobaussen géifen Iech dofir am Virfeld Merci soen. Merci. Merci och. An d'Wuert huet déi.